Tamo khai tongsa? Phone khaya koi chai tongo. Thaisung da? Sab tongsa? Sab tongnai chaya rok thwnglai tong ta hino. Oh. Hwnkhe bo gosiya hwnkhe nwng bai. Non magana khaini ang bo onek kisu facility rwna. To bo gosiya khai. Wansuk nai di ta. Wansugwi to, ang to wansugwi no sao. Kisa wansugwi. Abo norok bai chwng, norok pha chini bupha bai baksa si. Hwnkhe chwng le bahai khe wngjakna bo chini buphani somoi. Tam tongsa abo nwng boi khe o Nityoranjan chairman song khe nukha bwrwi. Bwsa masa buma rok kaijak tuo tei 85 bosor bura rok se. Ani ba 55 bosor si ko. Boi o dabra kwchak Uttom ni bupha song nukha. 70 65 bosor se kaijak tubaiya. Abo kintu khwnadi. Oi, abo to bui wng hwnwi ba, bui giyan kwrwi wng hwnba bahai khe niji. Khwnadi. Tei wngjakna bo. Bui bo wai tai se tonglai tongo baksa. Nukmani ya tei tam tong. Nijeni kunu mama o buya. Abo sijaya jat khe phiya. Mama ogya phano ta. Nono ongkorok ang manwi rok kaham kaham pai rwano. Abo bono khe ang bo bisi hamjak thaya ta. Nwng wansuk nai di tei kisa nahala Khowai rogo chwng chebri rogo thana hinwi phano. Chapsa Khowai khe tongo tei jaga tong ta. Malik sara basa tongnai rok tong ta tei and bondhu rok. Nok malik sara nok, malik sara nok, wngkha basa tongnai rok tong ta boundary wall rijak rok. Borok no kisa ma wngkha ta. Borok no bara ma ri ta. 500 ma rio borok no. Ati khe pa ma thanai ta waisa wuisu. Kagoj rok khainani, mwtwi khaina rok hinphano buddhi khlaiwi. Ang bo nini bagwi wansuknai ta bujikha da. Nini bagwi ang upokar no khai rwano, nono jekunu samung. Jekunu samung. Bongni kagoj rok ang jotono khai pai baikha, ui sebe phaiphi khai baikha. Rang puisa rok. Thangwi. Nwng rang puisa rok bo nono rwano, aswk obab khe toniya. Thangwi. Rang puisa rok rwano. Kuchisi jat khe phiya abo kisa pha romya jat. Abo buyo, ang bwsajwk nang manwi tongo. Ekdom kisa pha sijiya jat. Abo buddhi khailaiya ta. Buini bwskang mwswng kok sa salainiya. Phone bai mang se. Phone bai mang kok salaiya ta. Tei wansuk nai di ta. Ang bono khe bisi chajak wng tong tei. Kisa chajak wng khe. Do, mama. Abo khai. Nwng kisa wansuk nai di ta akon. O pijak ya nongjak tong di ang khe. Akon kisa wansuk nai ne ba nwng. Bono khe bisi chajak wng tongo ang. Kasari buino khub mo secret kok, kok bujilai nok kaisa hai hinwi se nono ang sana himang himang sarakya. Tini khe to saisika. Nini bagwi ang bo tongo. O school ni bepar hoite jotono ang katiri, jotono thik khe mojbut khe kwlangmani kagoj khaiwi. Bo khai ang bo SG committee o phudi bo twi pakogwi sengkhe nang ayeso bo thanai chini dolo bo swngnai. Ani bagwi thok ang chari tonigo somoi mote. Ani time to time ang thang tongo, ani kam khai tongo ang. Ano SMC committee tei guardian rokno khwnadi. Ang meeting khai phano abo ang uthopon rok bisi khas khaiya. Abo. Ani ichha se bole. Bo jotono sini tongo. Ang saiman tongo, bo ba ano nuk tongo, ang koita o school thangwi koita o aswk. Ani chaya. Bo hwnkhe ang somoyo waisa wuisu dui tin din thumui phung chayo. Abono bui to saimaya bole. Satro kom khe songya rok, hwnkhe bol kwrwi phuru songya rok. Bui joto saimaya bole. Abo ani dos ya, ang IAS office no bo thungnani bol kwrwi, abo ani dos ya bo je. Ang ani time to time thangwi phainai. No IAS office goti o aswk tongo, ang tam khai tong, ang thangya tong khalai tong, nung no nukgo. Ekdom mo nirob khai tongdi kemno ta sari phiya. Aswk no kok. Abo tei bono ta sasidi. Nwng bai choli sinai. Khwnai mankha da norok o kok alap salaimani, omo wngkha kaisa school ni khoroksa teacher ba khoroksa sikhok, je sikhok chwrairokno phwrwngwi kuchugo, kuchuk beramo tisanai, a sikhokni khuk khwnai naikhe da norok, bwswk khuk sitra, bwswk tomung hamya, bwswk bihiya tomungni tomung. Norok kaham khe srai srai khe khwnai mankha na. Tabuk social media o o audio video kaisa viral. Khwnai mankha na norok khoroksa school o rwng phwrwngnai khoroksa teacher. Bo bini school o mamui songnai khoroksa bwrwino sak motok tomung tongmani sanmani. Tai bo o mamui songnai bwrwino kebo bai sijak ya twi khe, kebo bai nukjak ya twi khe, sak motok tomung tongmani sankha, tai saka bo, o bongni school o mamui songnaino bel kwrwi khe tongrinai, kanmung chumung pai rwnai, tai huijak huijagwi phone bai simi kok sanai, buini bwskango nukjak ya twi khe tongnani hinwi bo o mamui songnaino bo saka. Yang mamui songnai bini kokno gosiya wngma bai bo chajakya wngwi o mamui songnai school ni mamui songmani kariui rwkha hwnwi o school ni mamui songnai bini sakao kok sisaui saka. Tei norok bo o audio recording o khwnai mankha na, o teacher ba o sikhok hwnjaknaini tomung ba tomung bwtwi, bwtwi hai tomung bini bihiya tomung. Srai srai khe khwnai mankha na, tai norok khwnai naidi, o school o mamui songnai bo bini khuk bai tei tamo sai khwna rwkha. Ang school o, ang ekta school o khechari songmani. O school o khechari songmani chini in charge tongnai aroni Anindra Debbarma. Bo ano mane tongnani sitra tongnani logi sanmani bagwi ang omo hai khe nukjakna nangkha, rachi bo kiri bo rokliya, aboni bagwi ang nukjaknani nangkha tini obo hai bagwino. Ano sao nwng ang bai mane sikla tongkha hwnkha hwnkhe nono school o ang toni wano kebo no maniya. Hwnkhe nono ang ri kaham kaham pai wano, manwi kaham kaham pai wano, bui kebo khwnaniya, atwi kok rok sao bo. Hwnkhe ang bono saka, "Nwng ba ani buphani soman se, ang nwng bai tongmaya." Hwnkhe bo sao, "Hwnkhe nono ang school ni songya soko khonai, ang bai tongya hwnkhe ang kubuni no da rinai," hinwi sao bo. Bini kami boro sai mano? Bini kami khai wngkha Tura Sikok Twi Chindrai. Hwnkhe bo mohai, mohai je nwng bai aswk hamya wngkha khlaimani, abo hai agi rogo khlaikha mohai rok. Kok sitra rok nwng bai tongna hwnwi rogo. Khaiya, himo prothom khaikha ang soijong ya, hwnkhe ang ani bwsaino ang loge loge sai phaikha. Mo hai bo ano khaio hwnwi ang sai kha. Hwnkhe sai kha hwnkhe mo wngmani pore ani bwsai bo jorijak kha, hwnkhe chwng parani wngkha thumui akoni chwng IS office o thangkha. IS office o thangmani pore hwnkha hwnkhe wngkha bo ah jaga o no data rangwi thangkha tanani hinwi waitham thangkha hwnkhe IS office wngkha borok samri maya wngwi thana call khaikha. Thana call khaikha hwnkhe thana phaikha. Thana o phaimani pore thana rok chwngno sahorkha, chwng thangkha. Hwnkha hwnkhe bo thana o wngkha jotoni bwskango no ang obo hai kam tai tangya tai wngliya hinwi chini yakung romwi maap sano hwnkhe chwngbo hwnkhe hambani hinwi jotono jotoni bwskango no bono maap ririkha. Maap rimani pore se bo taisa school o ano sabo saya kunu boya meeting khaio hinwi khaiwi bo ano sokok rio. Hwnkhe a sokok tani bo ano thaisa swngma bo kwrwi sama bo kwrwi ani soi bo kwrwi.